tu hamuna saluhutna, raja ni paradaton nami horja dolok. Songon i di hamuna saluhutna raja ni paradaton Saribu Tolu. Songon i ma di hamuna pangula ni huria sian huria. Songon i ma di hamuna saluhutna aparat desa. Dipasahat hami ma nangkaningan hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu tu hamu. Tarlumobi ma tu pomparan ni damang na sarimatua on. Amang raja, inang soripada, ndang tarbalos hami holong ni rohamuna i tu hami saluhutna. Pola do ditaon hamu ombun, apalagi on, holan mangiahi ulaon nami on. Jadi di holongmuna i angka raja nami, ndang tarbalos hami. Tung sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni marlipat ganda tu angka tingki na ro. Jadi sude hata pasupasu na pinasahatmuna i, sai anggiat ma antong manjangkon ma antong di partondion nami. Sulusulu nai ma antong di na holong, tungkot nai ma antong di na landit. Asa anggiat tu angka tingki na ro marhite angka pasupasumuna i, asa ganjang umur hami, tarlumobi ma tu pomparan ni damang na sarimatua on. Alani i di hamu saluhutna natuatua nami, raja ni paradaton nami, songon i nang sian huria, songon i nang pemerintah setempat, molo holan hata mauliate pe songon nami tu hamuna, las ma rohamu mangereng hami, tangkas do na binerengmuna poso dope hami. Jala molo tung adong pe angka na sintak na timur sian hami bona hasuhuton, jumolo hami marsomba sampulu jarijari, tung i do simanjujung nami, so tung dibuat hamu tu angka bagas rohamuna i. Hinauli nai ma tabuat angka amang inang. Jinanggari marsogot pe, ala sogot na marpasidungonta ariari ni natuatua nami on. Tong tiroi hamu hami, ajarajari hamu hami. Jadi ma di hamuna saluhutna angka natuatua nami, asa ro ma hami angka amang angka inang, di na laho manihut hamu. Haranshon hamu ma haroro nami, haranshon hamu ma sihutihut nami. Ba parsaulion hamu ma i, manang na songon dia pe annon i, las ma rohamu ate. Jadi hamu amang parmusik nami, asa husihut hami ma jo raja ni paradaton horja dolok on, songon i horja paradaton Saribu Tolu, songon i ma nang sian huria, songon i nang aparat desa, ayo ma amang Jadi songon i ma, songon dalanmuna, songon dalan nami pasahathon tondimuna di hamu saluhutna natuatua nami. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamu. Boti ma sian hami bona hasuhuton. Bona ni hasuhuton. Mansai las roha nami dibahen hamuna, di na ro hamu mandapothon hami, manombanomba hami. Dipasahat hamu tu hami songon pasitongka tonggi. Mangido hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma dipasahat tu hamu singkat ni marlipat ganda tu tonggina sidaionmu tu angka ariari na mangihut. Asa dohonon nami songon na nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na nigata di robean, horas ma hami na manjalo, tu gabena ma tu hamu na mangalean. Asa di hamuna natuatua nami, naeng ujungan nami ma tutu tortor nami di apala tingki on. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa pinantikhon bujur ma tu julu ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa balintang pagabe ma na tinabotaboan. Arimuna na saluhut do gabe, ala tangkas do hamu hubereng hami marsipaolooloan. Asa pe sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga be tutu sahat acaranta tapatupa di apala tingki on, sahat ma gomgomna panggabean, rap ihut ma dohot parhorasan. Asa pe pande nami, asa ditaon ma inna aek tio binahen ma tu panguhatan. Baen damang ma tu hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Di na maniroi hami, di na mangajarajari hami. Amang raja, inang soripada. Nunga saluhutna hamu na mandoi. Baik pe sian raja ni dongan sahuta, baik pe sian raja ni dongan tubu, baik pe sian sahat tu aparat desa, sahat tu jajaranna. Nunga marliatliat hamu pasahathon hata na uli, hata pasupasu tu hami bona suhut on, tarlumobi ma di pomparan ni damang na sarimatua on. Anggiat ma antong marorot marparbue di hami saluhutna di angka hata pasupasu na pinasahatmuna i. Barang di ari marsogot pe, tong mangajarajari hamu hami. Asa huampu hami ma ulaon nami manang di borngin on. Asa ampu ma antong di ampuan nami, jujung di simanjujung nami, tuat di abara nami, sude hata pasupasu na pinasahatmuna hata na uli, ampuan nami ma antong i, hot martonga ni jabu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dijangkon hami hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna. Pasahat ma hami tu panggabean, sahat ma hami tu parhorasan. Alani i do amang parmusik nami, amang tu hota sitio i. Gabe. Molo humaliang gaor pe sasude, sai porsea sonang do luhut muse. Ia amanta raja, inang soripada, di acara keluarga na hupatupa hami di tingki on, di angka hamu ma kesempatan di hami jo parjolo mangido maaf hami. Molo dung baen on tingkina, tong ma na pasahaton nami tu hamu angka hulahula nami na mangkaholongi hami, tarlobi ma tahe dongan sahuta. Jadi paloas hamu ma hami saotik songon mandok hata di acara punguan keluarga nami. Asa tong boi di bagasan las dohot pos ni roha hami paborhathon ama na hutuduhon hami sian bagas nami on. Asi ma roha ni Tuhan, sai ditolopi ma nasa pangidoan nami pinomparna apala luhutna, sian mulai na metmet sahat tu na magodang, sahat tu na matua pe. Sai tong ma sahala ni anggi nami on na mian di hami, jala mian hami di sahala ni anggi nami on. Tong ma di bagasan las dohot pos ni roha hami pasahathon daging dohot tondi ni anggi nami on tu adopan ni Tuhanta. Asa anggiat basana i dipatalpas tu sude keluarga na tinadingkonna pinomparna. Tong manomunomu haradeon ni Tuhan di tongatonga ni keluarga na pinomparna saluhutna di pudian na. Asa i pe manang na di sadihari pe annon, partuat dohot parsae ni ari-ari ni anggi na hutuduhon hami dison. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai dipatimbul ma ari na uli ari na denggan. Tiur ari boi borhat sian bagas on sahat tu mopot inganan parsatongkinan i. Na hot di bagasan pos ni roha hami paborhathon. Jala songon partindadingan hata sian ama na hutuduhon hami dison, hami pe marpos ni roha do manjalo i apala luhutna. Sai anggiat ma dipasupasu jala disalaphon, disahaphon Debata i tu hami sude pinomparna, asa tong marbungaran goar ni na hutuduhon hami di sudena adopan ni angka pinomparna dohot hami na humaliang pe. Laos suang songon i, marpangidoan hami tu sude horong hombar huta, angka sisolhot, hulahula, tulang dohot angka na mardongan tubu, saleleng di ngolu ni ama na tahaholongi dison, molo tung adong na lipe manang na sala, na hurang lobi parniulaanna dohot catatan, ahu sandiri jumolo ma mangido maaf tu sude keluarga na tinadingkon ni na hutuduhon on. Asa i pe, di hamu dongan sahuta, tarlobi angka hulahulanami, angka tulangnami, tong ma di bagasan las dohot pos ni roha hita annon, dung simpul tingkina laho paborhathon ama na tahaholongi tu inganan parsatongkinan i. Marbungaran goar ni angka sude pinomparna di pudian ni ari, angka tu angka ari-ari na mangihut, na naeng pasahaton ni Tuhanta dope di parngoluon di hita apala luhutna. Jadi asa i pe, amang hasian, marpos ni roha hami sude pinomparmu pasahathon daging dohot tondim tu Debata. Asa anggiat asi rohana na sun na bolon i dijalo daging dohot tondim, jala mian dibahen di lambung na sonang sogot. Asa tong boi jala marpangidoan hami, sahalami na uli na denggan i pangkorhon tu hami na tinggalmu, asa tong boi gabe sada panutan siulahononnami tu angka ari-ari na mangihut, selama di ngolunami dope, asa boi hami mangihut songon dia langka-langka kebijaksanaan na nilaksanahonmu selama di ngolum. Asa i pe hami pinomparmon di bagasan hibul dohot las ni roha do paborhathon ho tu inganan parsatongkinan i, satongkin nai pe manang na di sandihari pe ruhutruhut ni ulaonta na hombar tusi, sai diramoti Tuhan jala dipargogoi ma saluhut ulaon i. Asa i pe marpangidoan hami tu ho amang, tinggalhon ma tu hami di hami sude pinomparmon. Holan i do na boi tarpangido hami. Anggo arta hamoraon dohot dia sude luhut ni dope ndang hagoaran hami. Alai tangkas do huboto hami na sungkunsungkun i di adopan ni Debata. Asi ma rohana, sai dipasahat ma tu hami na pinomparmon. Da, asa i pe borhat ma ho tu inganan na tinuju ni roham na pinatuduhon ni Tuhan Debata di ho. Antong songon i ma jo hata na boi tarpatupa on. Di hamu angka hulahulangku, dongan sahuta, angka tulangku, sude te na so targoari ahu. Alai sai martinangi ma Tuhan Debata ditangihon tangiang alualunami, asa sude di ari na tiur on denggan mardalan ulaon acara partuat ni ama na tahaholongi. Rampun Jesus boya monang talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ima keluarga besar pomparan ni Ompu Berta Sianipar. Apala damang na tapadop-padop, apala di tingki on di manogot ni ari on. Sebelum tamulai adong acara partuatna. Jadi hata parsirangan nama sian hami pomparanna. Kesan dan terakhir. Jadi hita tarlumobi angka na martinodohon, termasuk ma nang angka siangkangan, si nomor dua si Juni, adingku si Jadi, si nomor tolu marhasohotan, angka ibotongku na tolu, dohot angka laengku, dohot angka berengku son, angka hita dohot tubunta. Jadi di bagasan sadari on ma tutu ingkon tapatupa ma acara prosesi adat, ima di habatahon i. Sian na bodari nga rupbira hulahulanta, ima pahompuhon. Tung godang do tutu di hita dipasahat angka hata togartogar. Hata peot asa mian di rohanta. Asa boi gabe peganganta, ima di partinggal ni natuatuanta on. Tung songon i pe, tung mansai dokdok do tutu tahilala di hita angka na markeluarga. Sai anggiat ma di partading ni natuatuanta on sada rohanta lam tu joloan on dilehon Tuhanta i nga silas ni roha, dilehon di hita angka penghiburan. Jala anak siangkangan sangat prihatin di paninggal ni natuatuanta na dua, tarlumobi na parjolo inong, siala ni tahe. Ule sian na marsahit, sian na mos be roha ni iba nian. Marnida natuatua. Sian na marsangkap hita tu Tuhan i. Sai lam ganjang ibana umurna. Segala upaya nga hubaen hami, tarlumobi ma jo anggingku si Juni son. Anggi, tung loja be hita mangurus bapanta on memang. Tu dia, tu dia taboan. Olo rumah sakit i. Nga ianggap ibana be gabe hera jabuna. Hampir tiap minggu, sahali saminggu. Mulai partinanggi, mulai partang tinading ni dainang i. Lam sada rohanta tutu, songon na didok ni angka hulahulanta. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo rup do hita mangulahonsa. Jadi, tung pe songon i hamu pe di pangarantoan. Ito, tong boan hamu hami di bagian tamiangmuna, molo tung pe sahat hamu haduan di pangarantoanmuna. Ingot hamu hami. So tung gabe songon na mandege gara baen hamu mulak tu huta, ito da. Asa tarida hita pinompar ni Ompung Berta semakin besar, semakin sukses. Ingkon solid di hita ke depan, ito da. Asa na tanda be hita na so marama na so marina be. Jadi, tung songon i pe hulala, partading ni natuatua nami on. Molo tung adong angka na hurang di pambahenan di pangalaho, manang na so sengaja, ba haposhon hamu ma i angka sian bagas ni rohamuna ate, di hamu angka dongan sahuta, hulahula, dohot sude angka keluarga nami. Ba, tung pe songon i hata nami, na boi hupasahat hami sai angkorhon ma i tu joloan ni ari on, asa lam tu dengganna hita. Songon i ma jo hata sian ahu na boi tarbahen ahu. Botima. Terima kasih. telah memberikan saya kesempatan untuk mengucapkan kata perpisahan kepada Amang. Untuk Amang, saya ucapkan selamat jalan. Semoga Amang bisa ditempatkan Tuhan di sisi yang terbaik. Damai dan tenanglah Amang di surga, ya, Mang. Biarlah kami di sini, keluarga yang Amang tinggalkan, sehat-sehat selalu, panjang umur, semakin diberkati, dan semakin rukun. Biarlah semua kami di sini semakin diberkati pekerjaannya, anak-anak pun, pahompumu, sehat-sehat, sekolahnya pun bagus-bagus dan berhasil. Itu aja kata yang bisa saya ucapkan. Terima kasih. Natua-tua na di bagas jabu on. Mauliate ma hita na boi pungu sude dison. Jadi songon hata parsirangan ma sian ahu na sejotjot mandongani bapa on di huta, tong di parubatan, manang na tu dia pe memang ahu do dongan ni bapa on, manang na songon dia pe keadaan ni bapa on, ahu ma mamboto. Na marubat tu dia, tu dia na malgip-algip, na hansit dia perasaanna. Ba tong do i gabe ro di bancitan mamereng sahit ni bapa on. Alai ndang pe songon i, ndang tung na gabe patah semangat ahu mangurus bapakkon. Alana bapakkon do parmudu-mudu mulai gelleng sahat tu na magodang. Songon dia ma mulai gelleng, dihaholongi ibana angka gellengna, tong do songon i hubaen. Olo do sipata sampe ndang mangan iba. Alani mamereng posi ni sahit ni bapakkon, mamboan marubat tu dia, tu dia. Jadi bapa, nga malum be sahitmi bapa. Ndang malgip-algip be bapa. Ndang hansit be laho bapa. Malum be bapa. Sonang ma ho di siamun ni Amanta Jahowa Debata bapa. Dapothon ma oma i dohot angka ompung di na jumolo laho bapa. Sai Tuhanta ma tong bapa na mangaramoti hami, pinomparmu angka na tinggal na di huta bapa, Leon bapa. Tu hami sada ni roha dohot tur ni pingkiran, asa boi hami tu lam dengganna na markeluarga na tininggalonmu bapa. Tong ma bapa, sai Tuhanta ma tong bapa na boi parmudu-mudu hami. Jadi ndang pola godang nian sidohononku be, ala torop dope hita dison. Ba, mauliate. Mauliate do hita tu Tuhan pardenggan basa. Siala asi diramoti sude acara, tung songon i pe tung tu marsogot. Tu ari terakhir ni bapanta na tahaholongi, sai diramoti Tuhan ma. Tung songon i pe tong di ari sadari on, sai Tuhanta ma mamasu-masu, sai dipatiur ma sude angka acara dohot ari na denggan. Jadi songon i pe tutu sidohononku, ndang songon na nidok nangkin, ndang na tu naung monding be dohonon hata. Ba sai anggiat ma di hita sude angka pomparan ni bapa on na tininggalhonna. Sai lam tu sada ma hita sude angka pomparan ni bapa on. Sai anggiat ma anggiat bapa on diterima di sisi ni Tuhan i. Songon i pe, songon iba sandiri naeng mandok mauliate do songon tu abang na tinggal di huta. Siala margogo do hamuna abang di na mangurupi bapa on. Jadi tahe taboto bapa on na marsahit-sahit saleleng on. Jadi sonari nga malum be sahitna tutu, ndang dihilala be na hansit i. Molo songon hami nuaeng holan kabar do sian hami dohot tangiang. Tong do diboan hami tangiang di pangarantoan. Sai anggiat ma anggiat hita sude pomparan naung jumolo ditinggalhon bapa on. Sai mamasumasu ma Debata. Songon i ma hata saotik na boi hupasahat. Hata tu halak among. Selamat jalan ma among, selamat tinggal ma di hami. Sai jalo Tuhan ma among di tangan siamunna. Sai tatap ma hami among has surga. Sai malum ma sahitmu among. Nga malum be sahitmu among. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta pardenggan basa i. Songon on do bapauda, adong sidohononku saotik. Holan hata perpisahan do dohononku tu bapauda. Selamat jalan ma di uda, selamat tinggal ma di hami. I ma angka na tinggal, mulia ma di hami hahipason. Jala angka silas ni roha. Tung pe annon berangkat bapauda tu inganan parsatongkinan. Ba sai mudah-mudahan ma ingkon ni dijalo Tuhan di sisi ni siamun ni Tuhan. Ba songon i ma sidohononku bapauda. Mauliate. Selamat jalan ma tutu di hamu amang, selamat tinggal di hami. Mangkorasi ma sahalamuna tu hami sudena angka pinomparmuna na tininggalhonmuna. Mauliate ma. Mauliate ma tadok tu Amanta pardenggan basa i. Ala boi tutu hita tuson pomparan ni amang nami on, Ompung Berta. Boi hita marpungu tutu, i ma di partuat ni bapa nami on. Bapa, on ma hape tingkina bapa. Marsirang ma hape hita bapa sian portibi on. Bapakku na burju, nunga tung lelengku na marsahit i bapa di partading ni oma i na hinan. Holan sataon do di partading ni oma i. Songon na dengganku bapa mangalangka tusan-tusan, boi dope rap dohot halak itongku dison. Dungkon i bapa satahun terakhir on, holan kabar ma tu hami bapa masuk rumah sakit. Hansit ate-ate bapa di pangarantoan an, ndang boi tor nilojong atau mangurus bapakkon. Nanggo apala mambuat tesna. I ma bapa panolsolan di hami di pangarantoan an. Lungun ilala bapa. Naeng hulojong atop-atop, alai ndang tarbaen ahu bapakku. Mata i. Laba nami di pangarantoan do sian na tua-tua. Hurang ma hami na marnatua-tua on bapakku. Alai pos roha nami bapa, iboto nami si Juni i, iboto nami hita si Berta i dangkit. Alai bapa diurus so denggan. Dibuat ho marubat tusan-tusan bapa, segala cara, obat herbal, on ma jo coba, tabaen. Sude bapa nunga ipake bapa be. Adong sian saran angka sambapatua, sahalak kakak, nunga sude bapa tapake. Memang ndang na olo bapa leleng-leleng dao sian oma i. Sai tor naeng rap do hamu. Ndang marama be hami, ndang marina. Boha ma muse parmulak nami, aduh bapakku. Songon dia ma parmulakku muse bapa. Adong dope bapa sitopotongku. Molo mulak ahu muse boha ma bapakku, ndang adong be bapakku sitopotongku. Ibotongkon ma si Juni on. Sai anggiat tibu marongkap ma muse bapa ro. Asa anggiat pintor boi muse bapa marpungu muse hami songon on bapakku na burju. Sehat-sehat ma ibotongki. Sai tor tibu marorongkap ma. Manatap ma ho bapa sian surgo i. Tatap hami gellengmu on, tangiangkon hami di surgo i bapa. Asa sehat-sehat, ardame hami di angka sude pomparanmu bapakku. Selamat jalan ma di ho da bapa. Selamat jalan ma di ho bapakku. Sai sahat ma ho tu siamun ni Tuhan i. Rap ma hamu dohot oma i di siamun ni Tuhan i bapakku. Manatap ma hamu sian surgo i. Bapa. Selamat jalan ma di ho bapa. Selamat tinggal ma di hami pinomparmu bapa. Anggiat ma hami di pudianmu bapa. Lam ditambai hahipason dohot angka rezekina Bapa. Ndang na dao ni anak Bapa. Ndang na manusuk anak Bapa, na pategur di tingki parsahitonmi Bapa. Ampuni ma au disi Bapangku. Bapa, sude angka podami Bapa. Sude angka na pinanunguhmi hata hami, hata pasu na pinasahatmi tu hami Bapa. Dipeop hami Bapa. Ima sinjata nami Bapa di ngolu nami on Bapa. Sude angka poda na denggan di na nilehonmi Bapa tu hami Bapa. Asa gabe jolma na hasea hami, na denggan hami tu pudian ni ari on, tu joloan ni ari on Bapa, di pudimuna Bapa. Lam marsada roha nami Bapa, lam dame roha nami saluhutna pinomparmu Bapa. Manatap ma Ho sian surgo i Bapa tu angka sude pomparanmon dohot angka pahompumi Bapa. Dijalo Tuhan ma di siamunna i Bapa. Sonang ma Ho Bapa di surgo i, dapotan ma mama i Bapa. Nga rap be hamu na dua Bapa. Pasahat sude angka tabi nami da Bapa da. Pasahat sude lungun ni roha nami tu mama i da Bapa, nga diboto Ho i Bapa, tingki uju ni ngolumi da Bapa. Pasahat da Bapa da. Ro tu parnipianku da Bapa. Ro da Bapa tu parnipianku da. Songon i ma Bapa. Songon i ma ate sian. Di amang. Sian ahu. Na jadi lungun amang. Ahu do nuaeng songon helang. Diboto ahu. Sering do ahu amang. Sai ro tu huta on. Alai anggo di tingki on dung salpu amang, ndang jou ni amang be ahu be. Sonang ma amang di lambung ni Tuhan i. Di pudi ni ari on amang, anggiat ma maninggalhon tua, maninggalhon sangap di hami pinomparmu, di gellengmon sudena. Tu pahompum. Angka na metmet i dope amang. Sai anggiat ma jolma na hasea i tu joloan ni ari on. Jadi selamat jalan ma di amang. Horas ma hami borum na tinggal ho. Songon i ma jo tu amang di tungganingku. Dunggan i, inang bao. Di pudi ni ari ni amang, mangido ahu tu hamuna. Sisada roha hamu, sisada tahi. Asa las roha nami bereng hamu. Ai hamu nama na tading dapoton nami di huta on. Ndang adong be. Pasahat tu lae. Masilelean hamu dunggan i. Apalagi dungganingku si Juni. Nuaeng dope ndang apala lungkit dope rohana. Ba ma tinggalan on lengkon i jebot sala. Dung mangido tu lae. Sering hamu komunikasi lah. Ima tukar pikiran hamu lah. Ima jo hata sian ahu, mauliate. Di damang. Ndang tona inang be na hansit i. Nga malum be sayapmi amang. Selamat jalan ma amang. Sehat ma amang di siamun ni Tuhan i. Mangkorasi ma salam amang tu hami sude pomparanmon. Jadi di hita saluhutna punguan na marhabot ni roha di apala tingki on. Nuaeng sahat ma tutu tu acara keluarga di apala tingki on. On ma hape tingki Di na naeng pasahaton sude angka arsa na ni roha di partading ni natuatua on. Tama memang hita lagi berduka, lagi marhabot ni roha. Alai sude basabasa ni Tuhan, tama do tongtong alashononta. Umbahen boi hita marpungu di apala tingki on, sada pasupasu na balga do i di hita. Sehat hami sian pangarantoan manopat hamu sude angka ibotonami dohot edanami dison. Siala ni i, nuaeng pe tutu, tapasada ma rohanta, tapabulus rohanta, i ma na manaruhon amanta na burju on, i ma tu paringanan na parsatongkinan i. Sai anggiat ma tutu Tuhan na basa, dijalo ma tutu amanta on di siamunna. Jala hita sai di bagasan hahipason ma tong manopot parsarahanta di angka na pangaranto, tung na ditinggalhon pe annon di bagasan hahipason ma tutu. Jala sude tahe angka togartogar, hata togartogar na pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hita, sai anggiat ma nian hata togartogar i na pasadahon hita saluhutna di hita sekeluarga, asa anggiat nian na gabe mambahen sada ni roha tu na denggan tu ke depanna. Jala manumpak ma tutu sahala ni Tuhanta, asa boi tamba sude angka martambatamba angka rejekinta di hita angka na markarejo, dilean angka hahipason di gellengta angka na metmet, iboribor magodang sude tahe. Molo sada rohanta, balga tutu pasupasu ni Tuhan i ro tu hita. I ma sada na hupangido tu hita saluhutna. Asa anggiat tutu marlas roha ma natuatuanta on na naeng tapaborhat di apala tingki on di siamun ni Tuhan i mamereng hita. Songon i pe hata parsirangan di apala tingki on, di na naeng paborhatonta ma amanta tu paringanan parsatongkinan i, di angka sudena tutu na pungu dison, molo tung pe selama ngolu ni damang on adong na hurang lobi, molo na adong na hurang di rohamuna amang inang, so tung diboto hamu tu rohamuna. Maafhon hamu ma sude angka kesalahan ni natuatuanami on, asa bulus rohana manuju tu siamun ni Tuhan i, asa diterima ibana di siamun ni Tuhan i. Songon i ma tutu angka pangalaho dohot nasehat poda na uli na pinaumehon ni natuatua on uju ni ngoluna tu hita saluhutna. Sai tong ma tutu mian i di hita, asa anggiat i bohalta na gabe manuju na mandalani ngolunta siganup ari. Holan i do na boi tarpasahat ahu. Sai Tuhanta ma tutu na mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma. Lae, nga malum be sahitmi, lae. Nga tung tabo be pangkilalaanmu. Ahu na huingot tangkas nga 10 ari hita di rumah sakit Tarutung. Ahu pe sebenarna songon na tabo ma sitannami na i rumah sakit on. Songon na so sahira sinetron hami dohot lae on si 10 ari. Ndang pola hupaganjang i sude, alana i do huroha tarsongon hata si manang bagi sebagian siingoton sian laengkon. Jadi, lae, sai dijalo Tuhan ma lae di sisina, alana sada parhitean do hamatean laho pajumpang dohot Tuhan i di surgo hasonangan i. Holan hata saotik do dohononku lae, kata-kata perpisahan. Selamat jalan ma di hamu lae, selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Jadi, hami sian pomparan ni Ompu siangkangan. Jadi, di hamu keluarga, alani hubereng nga dos roha hamu. Mambereng fisik ni amang on. Sebenarna hami sude angka na marpariban nga songon na mangorai mambereng fisik ni. Alai ala tekad ni amang on hubereng. Tekad ni amang on. Jadi adong semangat di iba. Dohot tu ibotomuna. Ibana ma mambaen ubat tu amang on, au ma manggandeng amang on. Alana binereng fisikna. Las ni roha ni ibana naeng mambereng anggina. Jadi mandok mauliate ma hita tu Tuhan. Dilean di amang on hahipason boi marpungu. Jadi amang, anggo secara daging ndang dibege ho be amang. Alai tondi do. Tondi do mambege. Nga hubereng amang sude pomparanm on sada ni roha. Sangap do ho amang. Sonari hubereng kepemimpinan dilean iba si Raju. Pos do rohangku amang mambereng. Boi do ibana mamimpin tu angka anggina. Dohot marpendapat, angka tukar pendapat tu angka ibotona tu laena. Pos do rohangku amang. Adong do bakat di ibana. Jadi i ma amang, nga godang huroha dipadohon ho tu laengki, gabe tanggung jawab di ibana sebagai pengganti ni amang. Sian hami Partanjung Balai Karimun dohot angka paribanku, mandok selamat jalan ma di amang. Sai mandapot inganan na paradais sian Tuhan i ma amang. I ma hata parpudi sian hami ale amang. Jadi di angka laengku, angka anggingku, marsada ni roha ma hamu. Sonari nga tanggung jawab lae si Raju ma gabe sada amang mengganti ni amang on. Ate laengku, angka paribanku, martukar pendapat ma hamu. Boti ma sian hami, sian Karimun. Ompung sudah bahagia di surga. Sehat-sehatlah kami semua cucumu. Bagi kita semua, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa. Acara semalam dan hari ini semoga dapat berjalan dengan lancar. Ini semua adalah kuasa dan kehendak Tuhan. Buat Bapak Uda ya. Kami nggak tahu kalau Uda sakit, karena memang satu minggu yang lalu Bapak juga sakit. Ya, mungkin ada kontak. Tapi kami tidak nyangka ternyata Uda mendului Bapak kami. Tapi itu adalah kehendak Tuhan. Karena kami yakin percaya, saya mewakili dari kakak-kakak dan adik-adik ya, sama Hela nggak bisa datang lihat Uda karena kerjaan mereka. Tetapi puji Tuhan, kami selamat dalam perjalanan dan bisa melihat Uda. Sekarang Uda udah sehat dan bahagia bersama Bapa di surga. Dan kami juga lihat ito-ito kami sama adik-adik kami dan anak-anak dalam keadaan sehat, dan mereka bahagia sekali melihat Uda. Kami yakin percaya bahwa anak-anak Uda juga sudah memberikan yang terbaik saat Uda sakit dirawat. Begitu juga tangan pengasihan para medis sampai Uda sekarang ada di tengah-tengah kami. Kami yakin percaya Tuhan Yesus akan menjamah. Kami yakin dan percaya juga Uda akan duduk bersama Bapa di surga. Semoga kebaikan Uda yang selama ini kami tahu bahwa Bapak juga selalu curhat ke Uda. Tapi untuk ke depannya, Bapak nggak tahu siapa lagi yang dicurhat karena Mama juga sudah pergi. Dan Uda sudah bertemu nantinya di surga bersama Nang Uda. Tetapi kami juga harus kuat buat Ito, adik, dan anak-anak, semoga juga diberi kekuatan dan penghiburan. Karena itulah yang terbaik. Karena kami juga tidak tahu suatu saat kami akan juga dipanggil. Tetapi semoga apa yang dicita-citakan anak Uda sama cucu-cucunya, semoga mereka juga sukses dalam karir dan anak-anak Uda, cucu-cucunya juga apa yang dicita-citakan tercapai. Buat keluarga di sini juga, kami juga mengucapkan terima kasih karena sudah membuat acara ini dengan baik. Begitu juga nanti di acara puncaknya, kami tidak bisa dapat berbuat apa karena kami datang dari Karimun dengan kabar yang mendadak. Tapi puji Tuhan, Bapak juga dalam keadaan sehat sampai dan bisa melihat Uda terbaring. Kami lihat di dalam. Semoga Uda tetap bahagia bersama Bapa di surga. Gitu juga Nang Uda yang kami tidak bisa lihat, tetapi nanti di acara puncaknya mungkin kami akan melihat Nang Uda. Itu aja, semoga yang kami ditinggalin diberi kesehatan dan kekuatan. Kami datang dengan selamat, begitu juga nanti kami pulang ke Karimun, begitu juga saudara-saudara Uda dalam keadaan sehat. Semua ini kami serahkan kepada tangan Tuhan Yesus, sehingga acara juga dapat berjalan dengan baik. Sekian dan terima kasih. Nami. Nga borhat be halak amang be, nga ditinggalhon hami amang. Nai molo pahompu, ompung da. Molo hita sude amang, ate da. Jadi si inang tertulis. Sonari taganti gabe amang, molo sai bapak. Boi do da? Oke. Sada, dua, talanjuthon ma. Selamat tinggal ma di hami sude. Anggiat ma tutu di pudianmu amang, lam sada ma hami sude. Dilehon Tuhan ma hahipason di hami, ditambai ma berkatna, tarlobi ma tutu di pinomparmi amang, di angka angginami dison dohot edanami. Anggiat ma tutu di pudian ni amang on, marsada roha ma hamu, lam ditambai Tuhan ma di hamu pasupasu, diramoti ma sude na niula ni tangan dohot pingkiranmuna, di angka na metmet i dilehon Tuhan ma ibur-ibur magodang, na marsikola dilehon ma bisuk dohot hapistaran. Unang ma adong tutu parbadaan annon di pudian ni amang on, molo tung adong angka masalah siselesaihononmuna, marsada roha ma hamu, unang adong na ribut, asa sonang amang on di siamun ni Tuhan i, dohot inang naung jumolo laho. Ba songon i ma jo hata sian ahu, botima. Di hita punguan na marhabot ni roha, parjolo mandok mauliate do hita tutu tu Amanta Pardenggan Basa, ala ni holong ni rohana boi hita marpungu dison. I ma naung tangkas tutu apala sadari on di naung marujung ngolu, i ma uda Ompu Berta, jala sadari on ma naeng patupaonta adat manang prosesi adat laos taruhononta ma imana tu inganan pardenggan parsahatan hinan i. Jadi songon hata parpudi sian ahu tu ho, uda, selamat jalan ma i ho, uda. Tobok ma Tuhanmu, uda. Nga sonang be ho. Dapothon ma inang uda. Pasahat ma tabe nami tu sude, tu inang uda, tu uma dohot ompung sude, naung jumolo manadingkon hami. Anggiat ma uda di pudianmon, naung renta hian hami sude pomparanmu uda, lam renta ma sude. Sai unang ma adong angka parsalisihan di hami sude. Asa tarida tutu uda angka poda naung nilehonmu tu hami di ngolum, boi huulahon hami uda tu joloan ni ari. Selamat jalan ma i ho uda. Songon i ma di hita Saripe. Anggiat ma tutu lumobi ma di hamu angka anggingku dohot ibotongku. Anggiat ma tutu di panading ni uda on, lam tu sadana ma hamu, saling membangun komunikasi yang baik ma hamu. Unang adong na saling melupakan antara satu dengan yang lain. Lam tu kompakna ma hamu. Asa sonang uda on di paradiananna, las rohana manatap-natap hita saluhutna. Songon i ma di hita na sakeluarga. Lumobi tahe di udangku ison, Uda Mawar. Ba, asi ma roha ni Tuhan uda, lam ditambai ma tong di uda ganjang ni umur ate uda. Asa anggiat boi dope jaloonnami angka poda manang angka nasehat sian uda di pardalanan ni ngolunami tu joloan ni ari. Ganjang ma umurmu jala hipas-hipas ma ho da uda. Songon i ma di hita na sakeluarga. Las roha, tapatudu hasadaon ni rohanta, i ma tutu di na paturehon di parmondingi uda Ompu Berta dison. Anggiat ma tutu tu joloan sa on, naung sada hita, lam tu sadana ma hita sude pomparan ni ompunta Ompu Saul na gabe. Songon i ma jo hata sian ahu sebagai mewakili pomparan ni Ompu Lanni manang ompunta si nomor dua. Di ulaonta sadari on pe, Tuhan ma na manangan-nangan, Tuhan ma na mangalehon gogo, tarlumobi di anakku dison laho paturehon ulaonta, las roha. Mauliate. Ndang dibege ho be hami mangkatai di manogot on. Nunga malum be tutu ompung sude sahitmi. Ndang dibereng ho be hami annon na tininggalhonmu dison. Selamat jalan ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami. Sude angka podami ompung na tu angka hami sude pomparanmon. Sai anggiat ma tong boi annon i gabe bohal di dalan ni ngolunami. Selamat jalan ma di ompung, botima. Tu di hita hahipason. I ma na padop-padop bangke ni amang on na piga borngin on. Sai dilehon do tutu di hita tiur ni ari. Songon tiur ni ari on ma tutu tiur di pingkiran ni hamu angka angginami dohot edanami tu joloan on. Di siala tutu parmonding ni amang on, ba ria do hita tutu sude marpungu di bagas ni amang na naung sarimatua on. On pe tutu di hamu pomparanna, tarlumobi di anggingku ama ni Berta. Ba ho do tutu anggi na matean ama, anggo angka tinodohonmon do ndang na matean ama on, ndang na matean ina. Hamu na dua nama ganti ni amang on, ama dohot ina, di angka tinodohonmon anggi. Jadi di siala i ingkon mardos ni roha do hamu tu joloan on. On pe amang, leanonku do saotik hata. Tonangku tu anakmuna na burju i naung maninggalhon hami angka pomparanna. Pasahat amang ma tabengku di bagasan tondi na mangolu. Ndang tarhatahon ahu amang manang aha. Tung tondi sala muna i ma dohot tondi muna i na manggomgomi hami. Tonahononku ma tangkon sangkababa tu ompung ni si Charlie na burju i. Asa sehat hami angka pomparanna. Asi ma roha ni Tuhan tutu, dijalo ma. Songon i ma tutu angka pomparan ni Ompu Charlie na di angka pangarantoan, sai dilehon Tuhan ma tutu hahipason di angka pomparan i. Suang songon i ma amang pomparanmon di angka tano parserahan i, dilehon Tuhan ma tutu di angka edanami on, di angka baonami dohot di angka angginami na di pangarantoan. Sai dilehon Tuhan ma tutu hahipason di hamu angka eda dohot hamu angka anggi. Suang songon i ma tutu amang si Mawar ma jo hudokkon, ndang huboto panggoaran ni amang marompu ni on amang. Amang Ompu Erdena. Sai ganjang ma tutu umurmu amang. Boi dope hamu hape mangadopi amang naung sarimatua on. Dilehon Tuhan ma tutu di hamu hahipason dohot ganjang di umur, dohot di angka eda niba i, dohot di angka bere niba i. Sai dilehon ma tutu angka pansarian na lomak. Molo tung angka na mangalului karejo, sai ditambai Tuhan ma karejona. Songon i ma di hamu dohot angka eda niba ro do sian Karimun dohot amang bao. Ba sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason. Tung mulak pe hamu manang nandigan tu hutamu, tu tano parserahan i, ditangan-tangan Tuhan ma hamuna di sampe sahat tu ingananmuna beake da. Songon i ma amang, tangiangkon hamu hami angka na di huta on amang. Asa boi hami mardos ni roha songon on dibereng hamu, didapot hamu ro hamu sian tano parserahan i tu tano pasogit on. Asa lam ditambai Tuhan tutu di hami ingkon hahipason dohot angka ganjang ni umur ate amang, masitangiangan ma hita. Holan au nama dohot amang Ompu Sundung naeng na satarap hami na mangolu be. Ndang adong be na mangolu, holan hami na dua nama dohot amang Ompu Sundung. I ma pomparan ni Ompu P2 Hera halak on. Holan hami na dua nama nga habis be dialap Tuhanta i. Na satarap do hami na hudokkon anggia, ndang satarap be au dohot i di umur. Amang on nama istilahna dongannami satarap. Habis be holan hami nama. Ditangiangkon amang Mawar ningku ma. Ganjang umurnami asa boi hami muse dapothononmuna di huta pasogit on ate amang. Amang bao dohot di eda dohot di sude hita. Selamat jalan ma di ho amang. Selamat tinggal ma di hami. Ndang adong be dongannami be annon ingkon marsoara na gogo be di huta on. Holan au nama annon tinggal. Mauliate ma. Angka namboru dohot angka amang. Ba sabar ma hamu angka namboru, angka amang. I ma haroa pangalap ni Tuhan di ompung on. Ingkon na marumur tu 70 taon do ompung on dialap Tuhanta. Songon pandokkon ni angka parjamita, ndang boi lomonta, lomo ni Tuhan i do. Di songon i pe di ompung, di ompung Parkarimun. Ba sai tung ganjang ma umurmuna ompung. Asa boi ompung muse mangajar-ajari hami angka na umposo. Di songon i ma ompung, ompung Berta Doli, selamat jalan ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami, horas-horas ma hami sude. Marraha ma sahala ni ompung, manghorasi ma sahala ni ompung. Songon i ma. Jadi mauliate ma di punguanta apalagi manogot on di parnangkok ni mata ni ari on tutu. Dilehon Tuhan di hita hahipason, suang songon i nang angka las ni roha. I ma di na laho pasidungkon ari-ari ni ompung on, apala di bagasan sadari on. Di siala ni i dohononku do tu ho tutu amang uda niba, uda si Berta. Memang kebetulan toho do tutu on anggo didok roha, ndang marsirang dope nian hita sian ompung on anggo sian pardagingon. Ala hurang dope sipingkiran na laho gabe sitanggungon. Alai na pos do rohanta tu Tuhan i molo martangiang hita, patulusonna do sude aha na sinangkapan ni rohanta. Molo anggo sitaonon on uda ra nga parjolo be hualami sandiri. Alai on ma muse boi do gabe tupa sude molo dos roha. Aha pe na laho gabe siulahononton boi do gabe denggan martupa uda. Jadi maksudhu disi uda, burju ma hamu nion marhahamaranggi, tarlumobi di angka namborunami on. Toho ma tutu saling berkomunikasi ma hamuna asa gabe tarida goar ni ompung on tu joloan on. Songon i ma tu uda pangkataionku dang i. Songon i do nang di hamu namborunami. Nian toho do songon na nidokkon ni namboru i nangkin, molo nga monding be tutu natuatua on sude, ndang adong be na laho dapothononmuna di huta, gabe songon na sigan do perasaanmuna. Alai na pos do rohanami namboru dison di udanami on. Sotung gabe mabiar hau laho mulak mandapothon ni on udanami on da. On do ganti ni ompung on nuaeng na mangolu. Ndang na matean ama anggo angka uda on na torun on. Ala adong do ni on uda on panggantina. Songon i do nang di bapatua, di ompung Parkarimun. Mauliate ma di Tuhan ompung, boi hamu sahat sian tano parserahan i tu bona pasogit on. Dipasada, dipasupasu Tuhan hamuna tutu sahat tu inganan on. Songon i nang hami na nidapothononmuna di bagasan hasehaton do tongtong, i ma di na laho pasidungkon ariari ni ompung on. Jadi nang di hita saluhutna tutu nga sude be hita mandokkon hata parsirangan tu ompungta, songon i nang tu angka namboru, angka uda, anggiat ma tutu i tu ari na mangihut sai tongtong ma dipasaut Tuhan tu ganup hita marsadasada. Jadi di ompung sian hami hata parpudi parsirangan, ompung. Molo ahu mangido so, anggo didok roha ndang aturanna dope nian molo pangidoanku ingkon borhat ho, alana ho hinan nama ompung na gabe boi manironiroi hami pomparan ni ompunta na adong di bona pasogit on. Alai i ma huroha ompung pangalap ni Tuhan i, ndang boi saguru di hita. Jadi hata parpudi ma sidohononku tu ompung, asa selamat jalan ma di ompung, selamat tinggal ma saluhutna di hami pomparanmu. Mauliate. Hata parsirangan tu daompung na sarimatua on. Jadi di hamuna saluhutna pomparan ni ompung na sarimatua on, tarlumobi ma di ho bapa uda Berta, suang songon i ma nang di inang uda si Berta. Sarupa do ahu dohot ho bapa uda. Ahu do siangkangan, ho do siangkangan. Atik molo ho bapa uda, nga singkop ho marhasohotan marujung ngolu ompung on. Molo ahu bapa uda, tading metek do ahu ditinggalhon damang na hinan. Jadi hampir-hampir hutanda dope anggo amongku. Jadi hata ni natuatua na mandokkon di tingki poso ditadingkon ni amongku ahu, tonggo sai tipatu ahu anggo pangkataion, anggo hata. Ho do amang siangkangan, ho do amang pangunsandean ni angka anggi ibotom on. Ninna angka natuatua ma pada uji tu ahu, jadi ndang songon i do sidohononku tu ho bapa uda. Bapa uda, uda Berta na burju. Ho do ama ni halak on, inang uda do ina ni halak on. Ho do pangganti ni ompung on, inang uda ma pangganti ni ompung boru na hinan. Jadi na pos do rohangku tu ho bapa uda. Di tingki ngolu ni ompung on, tetap do hami komunikasi, minimal lah hami sali 2 minggu tetap do sai ditelepon ompungkon ahu. Jadi songon i do ho bapa uda, tetap do hita berhubungan. Jadi unang loas ni on angka anggi angka ibotom on bapa uda, sai tumatangis, pos do rohangku mamereng ho bapa uda. Tarlumobi ma di bapa udangku, si nomor 2 on na so marhasohotan on. Anggiat ma antong asi ma roha ni Amanta na martua Debata tu angka tingki naeng ro, sai ro ma antong sirongkap ni tondina, sirongkap gabe, sirongkap ma horasi. Alai na pos do rohangku di ho bapa uda, ingkon na pasohotonmu do anggim si nomor 2 bapa uda. Ate bapa uda, dos rohamuna saluhutna angka na marhahamaranggi, angka na mariboto. Suang songon i ma hamu saluhutna pomparan ni ompung on. Baik pe bapa udangku siampudan na di pangarantoan, suang songon i ma hamu namborungku saluhutna di pangarantoan. So tung lupa hamu bapa uda namboru berhubungan tu bapa uda on. Unang ala ndang salpu ompung on gabe lupa hamu, ingkon anggo saling komunikasi. Sada rohamu. Di na tapasidung annon ariari ni daompung on tu tano pariban parsitorkenan i, ingkon tong do sada hamu ate, ingkon rap mengkel. Tu joloan ni ari on pe hamu ingkon sada do hamu, unang ala so adong be partalian pardomuan natuatua, unang gabe lupa hamu ro tu bona pasogit on, ingkon tong do tatapmuna bona pasogit on ate. Jadi songon i ma, sai Tuhan ma mandongani hamu saluhutna, diramoti Tuhan ma hamu saluhutna. Jadi nang di ho pe ompung, nian na bodari margarjak do hita. Molo ahu do satangkas diboto ompung, sian pomparan ni ompunta Ompu Jomahat i ma ahu. Ahu ma si nomor 3, hamu ma si nomor 5. Jadi sada ompu do hita. So tung dia lulu-lulu roham, apalagi di bagas tingki on. Sian pomparan ni Ompu Jomahat do hita, na jongjong sisada hasuhuton do hita ompung. Jadi anggiat ma nang di ulaonta pe di bastari on, di na laho pasidungkon ariari ni natuatua hita, sai tong ma Tuhan na mandongani hita, sai dilehon ma damena tu hita. Songon i ma songon hata parsirangan sian ahu, boti ma di, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen.